Matam amada yamna achauba khul ama leirami. Khul aduda yamna ina kaira khullaba Pakhang nupa amasu leirami. Nupa adugi mamingdi khamba kawi. Mahaki machanupi masak phajarabi amagasu leirami. Mamingna Rani haina kawi. Mahakna chahi 15 surakpa aduwaida mama adu nga phaba chatpada turelda tasinduna irakna duna leikidabani. Nungthilgi matamdani chawkhraba yumjaw amada khambadu koichat chatuna wakhal ama khalame. Aishu kaya kanna chahi yambadi natri. Supnatagi chahi 19 khaktamak ngairi. Nupi yawdana hingba punsi ase. Nama hangbaga chapmani. Aduna itomta leifam khangdre. Ai amuk hanna kanagumbi ama thiduna yumnongno pandaba yade. Wafam ase khallaba matungda laikai aduda nupa ama neklaga pau chelame. Mathangi numittadi hainakiba pungpham aduda laikai adugi miyam pumba khambagi yumjaw aduda thomjilaklame. Khamba amadi Rani su chawkhraba yumjaw adugi mangolda phida amamam phamduna leirame. Miyam aduna makhoigi sanagumna langlaba sangai adugi somangda loina krik krik inaba makhai leptuna leirame. Mikup aduda khambana mayam tana naba haiduna khonjel hauna Mayam amukta tumina leibiyo. Mayam ado kari hairakadabano haiduna khaurangna ngaiduna leirame. Khambana Mayam pumna maktabiyo. Miyoibagi punsidi khubak khunamni haine. Khubak namakak khuba makol haufam thokte. Itomda punsi ase lenba yamna awaba oire. Aduna ai hakidamak afaba yumbu rembi ama khanduna amuk nauna luhongba pamjai. Aduga aigi mamagi nusiba phangjadrabi icha asigi mama oiba ngamba. Machada machagumda luna tawbiba ngamgadaba misak adubu aigi taloi oina khangani. Wafam adu tabada mayam ado chawkhraba ina khungraba yumjaw adugi taloi oiba phangjarabadi ko haiduna sonaduna nang changu ai change haiduna inaduna leire. Khul aduda leiba mayumdi palurabi adubu mapuroiba leikidrabi lukhrabi amakhak machanupibu makhut samnaduna khambagi manaktamna changsilaklaga makhut anidu lonaraga momon noklaga Adumbu ikai khumna jaba uchari. Aihak adomna haiba khudingwak injaba ngamjagani. Nachanupibu su icha sakna nawyokpa ngamjagani. Aduga aigi nakalda leplibi asina aina hek pokjaba ichani mamingna thoibi. Adubu maraibak thiba haibaduni. Mapabung dinga tana leikhidre. Mapabung leitabagi awaba ada makhatana khanghanba pamdre. Raniga su chahi lenga oigani. Nama hanglaba ikhoi ani punna hingminaduna. Imung asibu chakhotpada mateng pangjaragi haibabu kari akaiba leibage. Khamba nupi adugi nolokna hairakpa wahai wata aduda sumhatkre. Mahaki taloi oidaba yade. Masaksu phajai haiduna mathamoida chap yungna khankre. Kari ming kaubugi nahakiba. Lukhrabi nupi aduna samji kawi. O icha thoibi nahaki nama oibada mahak ase matik charaba. Nahaki kari apamba phongthokningba leibage. Rani su harauna. Pabung aidi kari so kaiba leite. Pabung nabu pamlabadi khudingmak yare. Khambana makhanaw adu semlaga. Mayam pumnamak hojikmak aihak nupi asiga soidana khudak asida luhongani. Khudingmaksu saruk yabiyo. Asumna lauthoklabada mayam adu sugatnaduna ai oiba phanglamlabadi ko haiduna sonaduna leirami. Asumna khamba amadi lukhrabi nupi samji ado yamna chawna luhonglame. Luhongba yawba yadraba macha ani adudi nungsinana phajana chingya amagi manakta faminaduna wari sanarame. Rani nakhoigi babungse yamna phagadaba mali. Aigidi piklingaidagi ipagi nungsiba masa khangjarakte. Thoibi aikhoigini aigi hairano hojikti. Nang aigi babungne. Aikhoi ani ichil inaune. Nangisu babung phangjari. Chap manana aigisu ima phangjari. Aikhoi ngasidagidi nungsinana hingminagadabane. Thoibi harauna Rani bu punsilaga. Ngasise ai yamna harawi. Asumna numit kharani hojinkhre nongwagi numidangi matam amadani. Mipum khudingmak ahing thengjalaklabana tumna khirami. Adubu samjidi tumba yadraduna yumjaw aduda asum koithoraklami. Matam aduda yumjaw adugi hek phaklang aduda Rani gi phajaraba momon nokpa ayekpa saktam ama thetuna leirami. Madu ubada fat changsilaga mamit adu kuptaba makhai yenglaga akhaba khonjelda. Karigino mahakna asuk yamna masak phajabi nupi oiribase. Aigi icha nupiga changdamnaba thoklabadi maningda lehobagi phibamni.
mahaki phajaba ase ai hakalaktaba ngamde tanja aduda manai amana uraduna imai bema matam se thengkre hoju phawba tumbidribra samjina magi phattaba saklona du loshilaga maithongda momon noklaga aise tumba yadre adugi mapanda sum thorakpada icharani se ubadagi nungsi haiduna yenglamlibani ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯔꯝꯆꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯝꯖꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯏꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯨꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯕꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯈꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯗꯨꯕ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯀꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯕꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯁꯝꯖꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯄꯣꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯆꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯀꯨꯏꯗꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯊꯦꯡꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯈꯝꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯇꯨꯝꯍꯥꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯄꯪꯊꯔꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣꯀꯣ ꯀꯨꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯝꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯨꯔꯣ ꯁꯝꯖꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯝꯐꯝꯗꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯪꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯝꯖꯤꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯆꯣꯟꯕ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯤ ꯑꯃ ꯐꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯕꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯗ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯒ
Yarene yarene. Nangi thagat wahaido haidraba maksu. Aina adumak mateng panggadaba leire. Hayo. Kari khudong thiba nanglaba. Natragana aihakna kari mateng pango haibano. Aina yum paliba anawa mafam ado yamna nungai. Khudingmak aina apamba ado phangi. Adubo aina wakhal ase waribadi. Aina pokpa nattaba icha ase masak asuki matik phajai. Mahakna phajaba aduna maram oiraga hayengwai tungda aigi ichanupi ase dasa tagani. Khudong chaba amatta phangadaba mande. Mahaki phajaba aduna aigi ichanupi khara yengba yaramba ase madusu pungmang mangkhre. Hanubi aduna O nahakna hairiba wafam ase aihak wakhal tare. Madugibu karisu warun. Aigi oinagi thabakni. Aina thabak pangthokpada ngasi phaw maithi khiba leite khudingmak mai pak pangaktani. Nangna hairiba nupi macha ado hayengmak mafam asida nong hek nganbaga aigi nakta puro. Nangi apamba ado aina soidana phanghangani. Wadu tabada samjidi haraubana loikre. Pangthokadawa thabak thoram khudingmak hanubi aduga loina ningthijana watanaraba matungda samji adu mayumda halaklami. Numit adugi numidangi matamdani. Samjina kanasu udringai thoibina chananaba chak saruk aduda karigumba amalona hapchin khirame aduga pizarame. Chak toknaraba matungdadi thoibi adu mabuk nungairakjaduna hanjinna makhong hamba changlame. Waraduna famungda hiplaga mabuk adu pairaga kari tawre haibano aigi puksiba adum sogatuna leire. Ranina chakhumdagi isinga chiniga thumga punna thitlaba matungda thoibida thau haiduna pirame. Thoibi madu thakchilaga kaino ngasise ai moro karisu chaba nate kamai tawraga aigi pukse sogatlinoba kaisu tawroida nangna chabada karigumba mawba ma yawramani aduna tawri oiramniye. Tanja aduda samji amadi khambadu laklami. Kari cha salurageba nangbo morok yam chaganu hairaga khambana icha thoi naba yaba nate nada naragadi amaiba makauduna tanasiro mama. Samjina mangak adu nomlaga makhoi pabo amaibada panghen yengan basu phateda chumna sumabuk nungai tabi tawiramni hayeng maina phajarani marakta adum tawbani madi yamna narabrani nang buicha thoi thoibi momo noklaga pabo ai sumaina marakta maram khangdana hekta nagale nongalaga hekta phaiye. Samjina tanchare khalladuna makhanawadu semlaga makhoi pabo aina haibado yamna sunjin hauri aina yum asida punna lairase haibasu yade aduna magi khara kainodi piningi kamdosike adugi buko pithoga loiredana adudi ai hayengmak chatlage ado mana aigi icha singse mahakna taibang thadoktuna chatringe amuktangdi pubirau uningi haina hairei kok puraga loiredana thoibina aisulake ima Samjina nangdi na sangamdridudi nangdi mathangda oina lao hayengse simadi raniga aikhoi ani hana chatlamage nangdi nabukto narabanina hayeng lambi lamkhangda amu hawraklabadi pharak tarakani. Hambana mathangdana aikhoi punna hek chatminaba haibaduni nungaitaba karisu khaluranu aikhoi anina mathang chatpada oina yawraga loire. Thoibi sauribani haiduna machinadu paithoklaga Samjina adumaina sugat kanune nangbo nganu macha maline wase hainaraga harauna nokminarami. Makoina haraubugi khonjel taraga mapanda thong ngaktuna leiriba manai ani adu noklaga makoigi maba macha sidi mama macha ama thikibadagi yamna thina nungaigra boire. Ishor mathangna amu kari thodok thokadawriba numituma haujinkre hainakibagi matung inna mathangi anganba ayuki matamda pochai khara puraduna samji amadi rani du chatkadabagi sem sarame. Khambana hai mama macha siga ngantana halau inai isenga loina na chatlo haibusu yadi nangna tawriba. Rani momon noklaga pabong nong phadok sui tumta chapagi nungaibado khangdokpa phaiye. Samjina rani gi makhud adubu samlaga aduni napabungse onthokna pakhat chawgan khraba. Khamba noklaga ihe pakhat chawgan bagi wana tine mi phataba sida cheksindaba yari bro. Rani na yare pabong thoibido senaraga ne awat apa yengselamo
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯣꯌꯨꯝ ꯊꯥꯌꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯃꯝꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯇꯣꯟꯇ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯇꯤ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯑꯣ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯣ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯌꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯦ ꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯩꯗꯀꯣ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯐꯨꯠꯄ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯐꯨꯠꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯖꯒꯦꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯍꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯐꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯥꯕꯁꯦ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯅꯦ ꯐꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇꯒꯤꯅ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯞꯅꯤ ꯐꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯝꯖꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯁꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯨ ꯄꯨꯕꯤ ꯂꯤꯟꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯁꯥꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯁꯝꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯔꯥꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤ ꯅꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯥꯃꯦꯡꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯁꯝꯖꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ
Mayum yaurabada Rani kapna kapna mapabunggi manakta changsilaklami. Khamba makokna hameng masana miyoibagi hakchang oiba matawaduda ingak-ngakna. Karino, aigi imit asina uribasibo achumbara. Masibu mangla, taibangla. Karino tawribasibo. Thoibina munna yenglaga. Pabong, masimang nati. Aisu na hakumna chapmana na ui. Khambana chingnarap tawna. Ay, mahakna selakliba fizola sibu Rani gi natabrane. Manida. Tanja aduda Rani do yausilaklami khonjel thongla kaplaga khambabu konsilaga pabung haina kauzarei. Adubu laibak thibade Rani do hameng onkrabana haujik mahaki khonjel ado hamengum oikre mirol thokidre. Matawaduda khamba amadi thoibi ingak-ngakna. Karino, kaidawragi icha thoi. Rani magi thokpa makhut o masawo hameng maronda hairami. Adubu mahaki wafam adu karisu kananasu wakhal taba phangkidre. Hai, mama, masibu kamdongna thokibano. Karino oirakliba matawa sibo amukta hayo. Samjina thokiba thawdok khudingmak tamlame warido tabada khamba pakhatna manaising aduda. Kana lei. Haujingmak laibak asida mitrangi thabak thawramda hai singlaba miyoi khudingmak aigi yum asida puro. Aigi ichanupigi sap ase phahangani bo hairabadi. Makhoida mana chawna pigani hayo. Manaising adusu thinthaba leitana khonglei thuna hoi haiduna chatkirami. Khambana Rani bu konsinbiraga icha thoi nang soidana phagani. Ipa leiribasidi nang karigi waribano. Thoibi su kaplaga. Kapkano Rani nahak soidana phagani ye. Asomna mikup kharagi matungda mitrang haiba amaiba kunmuk laklame. Adubu mahai tawbada hai singdabe hanubi adugi mitrang adu kanana su kaihanba ngamlamde. Madu ubada khamba thamoi kaina khudum suna khanglame. Aigi ichanupi se mahaki kari maral oiduna asumna oiribano. Samjina pumnamak ase aigi irali. Aina ichabu umang aduda pusilubana thawdok ase thokpani. Khambana samjigi mapiru taithokpiraga. Mama, adumna nasana nasada taisinagadaba nate. Mahaki maraibakna asumna thoklo haiduna tamlambagini. Thoibina Rani bu magi kada pusinbirami aduga kaplibadu themjinbirami. Rani na hameng marolda kaplaga hairami. Matawadu uraga thoibina nungaitana. Rani, nangi na tawse ayengba yam nungaite. Nasado yang warani potharo. Asumna mathang pau santhokna khibadagi mipum khudingmakna hameng makok panbi leisabi haiduna ngangnaba hawraklami. Mayamgi minok maisa kibadagi Rani di mapan thokhidre. Hameng olabanina miyoibagi chinjak sasaba yaramde. Maramasina asangba hanau chaduna leirami. Nongmagi numidang amadani Rani ado mathwai nuwaitana mingsel mamang aduda famduna leiringaida thoibina. Rani, nang asumna nongmagi wakal hantaraklabadi. Nasado soksila Tose, wakal khara sunungai thokpa tamu. Rani, wadi ngangning ngangbadi ngamjada mapi adu sintharaklaga thoibida chetna konsinjarai. Mana thamoi sokna kappa uraga thoibiso aduki matik nungaijaramde. Somda Rani gi matau uraga samjidi haraubana loikre magi ningba thongle mahaki thauram khudingmak kanamtana khangdre haiduna mathamoida nokjarami. Ngaihak yengamlaga adumak thoraktuna khambagi manakta changlaklaga Rani gi matau adu uraga yamna khanbiba saduna wa nganglaga khambabu themjinbirami. Khambana nungaitana harau ingaw ngawna leijaba ichasina asumna tawragabu matau karamna nungaigani mana. Samjina khambabu nungshina nanbiraga mahak ase aigi ibuk thoki icha natrabasu aine hek pokjaba ichani khanjaribani. Aisu yamna wai. Adubu wai haiduna asum khanjinduna leirabadi. Aikhoisu hakchang soksilakani makhoi papong. Khamba mapidu taithoklaga. Pharisi, tumlasi, ahing thinglamnani. Nacha khoidi tumhaurabra. Tumgadawagi tahorabani makhoi papong. Somda anidu sumkapminaduna leirambadagi thoibina yamna phingna phamungdagi fi ama lauthoklaga Rani gi mamai pumba yeselame. Mamit khaktamak phatlame matawaduda Rani na karino tawribase haibagi matagum makhut aduna ingit tawduna hanglai. Thoibina Aikoyani lebagase thadokduna chakrase. Nahaki sabase koknanaba misak amadi soidana leifam thoi. Misak ado thiba chase. Nahaki sabase koktriba phawba aihakna mating pangani. Aduga koktriba phawba lepak asida halakumsing. Wadu tabada Rani do mabukning yamna nungsirami. Thoibina mahakpo adugi matik luna tawbiba khanbibado ubada yamna nungsiba supoklami. Hoi haibagumna mangak ado nomlami tinthaba tawdana
Thoibina Raniगी makhut adu chinglaga lona yum adudagi sagol ama lauthokhlaba matungda thoraklami. Aduga mafam khangdana amamba marak aduda sagol adu thoraklami. Asumna mathangi numittani anido sum leptana lakpana khul amada yausilaklami. Matam aduda karisu chada thaktabana waduna mafam aduda lairamba turel adudagi ising thaktuna lairami. Thoibina Ranigi chananaba haiduna sajik khara heklaga pizarami. Aduga mirak narak yenglaga mamaida yetliba phizi adu lauthoklaga pizaraba matungda amuk yesinduna thamlami. Adumla lairingai tanja aduda mafam aduda lanmigi fisol setpa miyoi ahum khakna asumna khonjel hauna lauraga Tau mayam pumnabak ina khunbagi macha nupa atomba adu senanaba misak thizari. Adumna thabak ase tawbiningba taragadi ngasimak lakpi. Wadu tabada Thoibina khonjel hauna ibung ai hak tawjaba yaroidro. Nupa aduna Thoibibu koktagina ton phawba yenglaga karigi yadani law aigi itung inaro. Asi haiduna nupa adugi tung induna chatkirami. Mikup kharagi matungda yaurami ningthaugi konunggumlaba sanagumna langlaba yumjaw adudagi masak mataw phazaraba maunaha amakhak thoraklaga mahak asira aigi ichabu senagadawribase. Thoibina punemlaga momon noglaga hoi ima ibema aigi iming sanalembi kawe ado nahaki nakanda leblibi nupi macha asina kanano karigino mahaki mamai ase loina phina yesilibadi ima ibema mahak ase aigi ichini magi mamai ase khoina chikhibadagi nungsa thokpa yadabadagi asumna thamkhibani. Yaragadi thabak asibu aikhoina tawjaba phanghanbiyu aduga yum asida leiba yabagi ayabasu pinabiyu. Aigi iche sisu masa phachiba phawa aiga punna leiminajaba phanghanbiyu. Hoi nahakpudi aigi isa senabagini aduga nahakti numidang khuding magi kada laitaba yaru khanghaudana aigi icha ado numit nini muksure tumba hogattana adum nakhoktuna phamungdagi hogattuna leire aduga numidang athengbada yengluba matamda hekta leiramdi thirabasu phangdi adubu nongalabadi hekta tumduna leirami kawbasu khumdi magi thokpa adum tawduna phare khudingmak aingamnanaba hotnajagi phare aduna khoibu leba asidagiro nahan khaidi udena imai bema aikhoi thablaba lebak amadagi thabak sufam thiba lakjaribani. Sanalembina munna yenglai nakhoigi setliba phizol adudi lairaba mina sekadabadi mande. Masibudi abok amana mahaki mateng pangbibagi damak aikhoida setlu haiduna pibirakpani. Phare adona che sidi waga amta ngangdena iche se makhanaw yadabani aduna toina wa ngangdabani. Asumna yanaraba matungda tawgadaba thabak hiramsing adu tanarami. Somdana macha animak leiramdraba aduda mama mapa adu koithi thirami adubu phangba kauba leitrabada wakhal sokna leirami. Samjina mathamoida nungaitana khanjarami aina aigi ichagi damak phananaba haiduna sinkiba khujin thorangaktan adubu masina mahaki nungaitaba oirabako mama aibu nungsiba budi rani bu nungsibana henkraba uthokna ningam khidreda imagi bema. Asi haiduna masagi asoiba marala dubu yazaduna machasingbu halakpa mikup khudingi ngaijarami. Somdana numidangi matam yausilaklabada sanalembina Thoibibu machanupagi kada pusilaklaga tu phamungda taduna tumlibase aihaki ichanupa atombani. Nahakna karino thokliba mayam ase khangtokpa angamba mikup aduda aina achauba mana ama pigadawribani. Asi haiduna thokhirami. Thoibina leithoktuna yengluba matamda phamung aduda masak matau phazaraba nupa amakhak isisina tumlibado ubada momon noglaga masakse ifa phajakhai mana tumlisina kaigino tasengna mahak mama mapabu sauningba leibadagi tawribra natragana tasengna anaba ma oirira haibado khangtokpa taridana nang. Asi haiduna phamung adugi nakalda thariba chakri aduda famduna leirami aduga waman khiduna tumkiba khanghaude. Somdarani sumathwai nungaitana mapi ira chenba makai ahing adu tumba yadana leirami. Fuk hagwalaga thongnawado hangtoklaba matungda atiyada thokliba thajabu yengzaduna leirami. Somdana phamungda hiptuna leiriba nupa adu khanghaudana angawba amagumna fuk hagwatlami aduga phamung adudagi kumtharaklaga kanagumba amana sumduna pubagumna adumak mamit panglaga tarangoi malangoi tawduna chatkirami. Adubu Thoibidi waman khibana nupa aduna thokribadu uhauramde adumak isisina tumduna leirami.
Ranina thongnao aduda yengduna leiringai khanghaudana mahakna leiriba adugi yumjao adugi manungdagi nupa amakhak mathong maram khangdana Angaoba amagum chatlibadu ubada mahak ngakna masi oirambadai ima ibema Sanalimbigi machanupa haibado asi haiduna thintaba tauda yumadudagi tapna thoraklaba matungda nupa adugi matungda lona inaraklami asum leptana lakpana nupa adu mongsong amagi manakta chap lepkhirami aduga khanghaudana mamit adudagi angangba machugi mangala makap thoraklaga mafam aduda leiriba surung adugi thong adu hangtoraklami matawsing adu lona u amagi marumda yenglibi Raninasu loina ingangakna yengjarami khanghaude nupa adu surung adugi manungda changkhirami Rani su khonglei thuna changsilaklami asum changlakpada nupi mayam ama nokpagi khonjal taraklami mataw aduda Rani cheksinna bikupna homsingna lona nokliba adugi khonjelgi maikai tamna changsilakpa matamdadi ngasaigi Sanalembigi machanupa adu nupi mayamna koishinba mafam adugi mayaida nupi amaga loinana jagoi saduna leirami mataw adu ubada Rani di tu chungkiba khanghaude mafam aduda leiriba nupi sing adu taibang miyoiba amata natte Lairembini haibasu makhoina setliba fizol aduna khanglami nupi sing adu amamam sinaduna nupa aduga jagoi saminarami tanja aduda Lairembi anina asumna wari sanaribadu Ranigi manakong adu thangjinduna tarami Lairembi amana masigi nupase masaksu yamna phaje mase Lairembaga oihallabadi mayamase aigini magini haiduna khatnabada ilabu yengba nungaini Lairembi amana amuk noklaga masak phajabada Angaoba Lairembi aikhoine adunabu mara karisu leijadraba sagenba pakhang ase aikhoi mayamna mitrang tawduna sumatlaba matungda khoi mayamgi jagoi saminanaba oihaliba natro Lairembi aduna adubu ita nungdi nungaite mabu ngaujaba miyoi singdi mana tawriba Angaobagi mataw singsi uraga ngaure wakhal choire haiduna khalamgani Lairembi aduna aikhoina pamlaktraba matamda mangondagi ahenba malaklaba matamda nupa ase mu thadomaga ama mu thiraga loire kaino adu wari dubu kaigino adubu mataw karamna nupa ase mahaki hanagi punsida hanjinhangani aisu khangdeda aikhoi mayamdagi khwaidagi sakti hena leibadi Lairembi minani mahakna loina khangpham thoi aina nongma makhoina wari sari kanda tabadadine aikhoigi Lairembigi leifamgi surung ase ahanba changphamda lehoba angangba machugi isingoi pukri machado aduda lupa matamda miyoi adugi sap kokpa ngamgani aduga nakalda hauriba pong hawai pambi adu hektuna achamba kangsoi thongduna pijaba matamda soidana miyoi aduda mitrang tawsaliba wakhal chu heliba ado phagani haina takhiye Lairembi aduna akoibaduda koyeng yenglaga tapna sanoko atopana takhiba thoklabadi aikhoi ani dandi phangani Lairembi aduna taibang miyoiba kanasu yaudana kanana tadoino masigi nupa asidi aikhoina mitrang tawsalabanina kaisu taroi khangoi pakha chawbi asumna wari sing adu Ranina munna tarami ikupkharagi matungda Lairembi sing adu mangakta siriba lik aduda asangba machugi mangal oina makhoi loina makta ngalakpadagi pakhatna ahai aikhoibu ipasorarelna kauri chananaba tawrasi asumna Lairembi mayam aduna nupa adubu mafam amada famhallamlaga thanami aduga makhoi mayam adu makhut samnaduna machinda kari karino khara solaba matungda mafam aduda achauba maibul amakhak thoraklami maibul adugi manungda Lairembi sing adu mathang mathang changnakhirami aroibagi ani subada changadawriba Lairembi aduna mafam asida ising amata chunghalakpa yaba nate hek chungkhiba thoklabadine matung manaw mafam asida amuhana lakpa yaroidawriban aduna nahakna aroibada changadawba oibana akoibada ising leibra haiduna cheksina yenglaga changuko Lairembi aduna hoi asi haiduna akoibaduda ising leibra haiduna yenglingai tanja aduda khanghaudana mi amana changlakpagi khonjel taraklami tung onthokduna yengluba matamda Rani apakpa mana amada ising khara laururaga khonglei thuna mahaktamna changsilaklibadu urami madu ubada Lairembi aduna yamna kina thawai tabu hinghaurabadi khalladuna maibulandugi manungda changsinkhirami Ranina su ising adu haijinba matamda maibuladu pokhaiduna mangkhirami Haujikti Rani mahaki hanagi fibamda hanjinba ngamlami maramdi Lairembi singna haiba pukri aduda lupluba matamda magi hameng makok panba adu mangkhiduna masagi asengba fibamda lakchaba ngamjabane aduga mangonda sap toksinkiba hanubi adu asomda masa mathanda sap adu kokpa matamda khanau adu
sor honba ngamdana krak krak laksilakduna kanglaga matomta sijarami. Rani mitrang tausiliba pakhang adubu ningthijana samladuna mayumda lakminarami. Aduga thoibina lairiba mafam aduda changsilaklami. Matam aduda thoibido nupa adubu thiba khangda rani su thiba khangda kamain tawgani haiduna wakhal waduna lairambani. Aduba animakna tekta kaidana lakpadu ubada harauna rani bu konsinjarami. Rani na ngaikone nupa se wakhala mukta tana na bahana honakise. Nahakna kamdongna oiribano. Rani na thoki ba thawdo khudingmak lirami aduga heglakpa hawai adu thoibida sinaraklaga. Se mase nahakna pangthokpani haiduna khum. Ai madu ngamloi. Nahakna thabak ase wana honajaraga kamdongna aina pangthokpani haiduna mana lawgadoribano. Nahakna aigi tamak khanbiduna mafam asida puraklamdrabadi asumna oiramdabasu yai. Aduna ai nangbu yam nungsi. Simatangdi aina pangjaba matengni khanduna lawsinbiyo. Asumna rani na haijaraba aduda hikdokpa ngamdraduna thoibina harauna lawsilami. Adumna numit adu haujinkre mathangi anganba ayuki matamda sanalembido machanupagi kada changlaklaga. Nupi macha hayo aigi ichanupa ase ngarang numidang kadaida chatpage. Thoibina momon nuklaga hawai adu piraklaga. Imai bema karisu wabiruraganu. Nahaki nachanupa se soidana pharani. Masigi hawai ase achamba hawai nate mitrangini. Masi kangsoi thongduna mangonda pijarabadi soidana hanagi phibamda hanjilakani. Wadu tabada sanalembina manai sing aduda thonghalame. Loiraga machanupa adugi manakta changlakpa matamda matam kuina sangna wa ngangna rudraba macha ado insang manam adu tabada harauna. Kadaidagi insang manamno onthokna nungsikreda amta ilo ai chaningbada ngawri. Sanalembi harauna mapi taraga inbirame. Asumna ahumlak suba chaba matam aduda machanupa adu wakhal taraklame. Mataw aduda harauna konsinjarame. Sanalembina hayu nupi macha masi mataw karamna oithoraklibano. Thoibina ngarang rani na lirakpa wari khudingmak amata chithadana lirame. Wari adu tarabada sanalembina nahak aigi imau soidana oigani. Nahak kumbi aphabi nupidi atangbani. Nahak pu aigi imau oidana lemna khak tokloi. Machanupa aduna su thoibida yenglaga. Nahak se lairenbigumna ningthijai. Nang leirambagi aina amuk nongna hingjaba phangmani. Nahak pu aigi taloi oidana kanagi oigani. Nangdi aigi lairenbini. Makhoina haraubadu uraga rani su thongjin mapandagi harauna momon noktuna yengjarami. Tanja aduda sanalembigi machanupa aduna rani bu urubadu pungau he ngaukri. Phat changsilaklaga karisu haida rani gi makhut adu phat chinglaga mamagi manakta pushilaga. Ima inaw nupa na hana luhongdringai ai hana masigi nupi asiga luhongba pame. Sanalembi momon noklaga haima machin manaw animak nakhoina chinanaw anina lawgadorabra. Ngarangdi mamai ase loina kupsinbani. Ngasidi yengbada kayada phajare. Aigi imawani se awatpa amata hek leiteda. Aise kayada laibak pharabano. Karigi tongan tongan hongani amuktada punna honglaga loiredana. Rani na thoibi makhoi anina yumdagi lona thorakkibagi wari khudingmak loinamak lithoraklame. Aduga mama mapa singa pau pinaduna nakal animakki ahal laman sing ado ayaba puraknaraba matungda macha animak nongmatada chauna luhonglame. Aduga nungai yaifana harauna pankhirame. Samjisu hojikti macha animakpu chap manaba mityeng thamduna nungsina luna tawjarame. Aduga mamang thakta mahakna tawkiba pap adu kana khangda mahak matomta amuk amuk ningsingluba matamda nungaitaba poklaklame. Aduba hojikti haukhre khalladuna wakhal choithokta macha sing adugi nungairaba kumhai yengbaga loinana mapuroiba khambaga nungai yaifana awat apa amata leitana pankhirame.